Kiombe gya Tandasa Memorial Empowerment baba kumira na ase eskuru yoboroso ya gesore iyo gotoka ase wadi ya township ebunge ya West Mogrango imeye county ya Nyamira ase kerenga yokorigia amachibu igoro yoko konya abana batari kwenyara no muroberi orawa no munyakerogo bwe kiombe kyo Andrea Morara na tukumanyiwa no muri keito job mangi. Erinde gosira abana bakurwa chinka chintaka na chiri chitari kwenyara nige kiombe gya Tandasa Memorial Foundation kyabekwa oboroso asomoyega okoreka asegeti yesukuru yoboroso ya gasore egotoka ebunge ya West Mogrango county ya Nyamira chenga abana na abange timati usuno butaka bwa bayiro obunge lakini abana mbalege tokonyora baraba ngaini bagweta matemwa lakini basinyu kugendera masomo asingicho batapatani kutari nyara waka ne fees abana abo nawo baisa ko bamba asoma okonyanga ekenyoleke gima Gusii Gusii ngima ekwira na mageka asaboro kiwa bane bakurwa se chinka chintaka banyora ogosirwa bunatoba tokwererwa no munyakerogo bwekembekyo Andrea Morara baye mono tokuchaka bwe chintaka na butoko preference mbali bali bakonyanga so mwibuli yomo tayo kusonyo yo Gusii bonsia bayibuli mbayo ekero ba apply ile bacha twagende tubate committee ito yikaransa yaligereri nga oyo nga yakorwa imechando yaba ndi twa balance ntubasa kwa abana kubwekenyolekemo ogokonya nige kiombeke konyora ogosirwa kurwa somurandi Evans Ongeri na sebara chikoligia ogosirwa konde kurwa se ababwatani ao patroni yeke ombeke geito okurukwa pastor Evans Yokeri Muse erega somete asingejo yo gusirwa ne chiamate siyo tokarato chimi abana buna butole gusento basire yake egera bagenda gisukuru ekyo na bache kwekonya na bache gotokonya Peter Nyaberi oyoro muliki bwekembekyo nateba nigo bachakera se county Nyamira asebaligeti kogaleya obokonyi bwabo kuchia se county chinde chiremense ya Kenya continuous igotwa ya chakire bono and our vision will be that like other foundations those are foundations which are there forever na abana bande tatebe ekegoli kende gegoturi kurunyuma na kero kekonyeke muna twakonyekire aborokyo banyora obokonyi kurwa sekembekyo mbairaneria ekyombekyo mbya mono asebate bambachi gokora omokia elinde koikerania eganga yabo ase obugima learn at St. Peter's High School. What I would like to thank this foundation that they see that it is good to help us so that we'll be successful. Ensemu ya Baibuli mbateba ogosira banyora ngochiko bakonya anene mono asenge ncho bakurwa se chinka chintaka nechitali kwenyara agokira ni naziru kwana na agokira somoro byo genda tabusiabu abana baito nditwe ka banyene gakinde kwenyara bakitwate ibyo byamana nande byamana so kole mero byo yo Mwana ole na msachi kule school ona be no mo kona school anyore no ya ya kurwa se county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.